Margus. Andri. Mis see vanamees seal vahib? Kas on silmad kinni või lahti? Tal on üks silm kinni või teine lahti. Eriti tiip. Yeah. Mis mäng see on? See on uus Tekken, Tekken 7. Nii. Tekken 7, siis see on nii palju, ma olen kunagi mänginud, ma arvan, Tekken 3. Breaker ühe peal. Seda on kõik mänginud, see on nagu must play, kõik pead seda mängima. Ehk siis Tekken on üks kõige pikam ajalooga kaklusmängude seeria. Jah, täpselt nii. Ja miks 7. osa? Sest et see on see osa, kus saab lõpu Kazuya ja siis selle vanamehe Hihachi omavaheline vihavahen. Mis pani alguse kogu Tekkeni saagale. Ehk siis neil läks kõigest 7 osa ja kui mitu aastat? Peaaegu 20 aastat. Päris pikk vihavahen. Noh, juhtub nii. Ikka juhtub. Näita mängu. Mida ma näitan? Näita lugu, ma arvan, äkki kõigepealt. Lugu. Sest et kaklusmänge ikka mängitakse loo pärast. Noh, millise raskusast me valime? Kui mugavalt sa tunned ennast siin taga? Ma usun, et keskmiselt. 3 tärni vääriliselt. Jah. Ei ole vaja üle pingutada. Palju sa seda 7. osa nüüd ise mänginud oled? Ma tegin ta kõik tema trofeed ära ühe päevaga. Nii et ma mängin seda ikka päris palju, kui ta välja tuli, sest et Tekken on alati, noh, kui inimestel on Mortal Kombat ja Street Fighter, siis minu jaoks on alati olnud Tekken see minu kaklusmäng, nagu, mis, mida mina tavaliselt mängin. Okei. Okay. Kas need, kelle vihavahend see oli? See on siis Mishima perekonna omavaheline vihavahend. See on siis poeg isa või? Jah. Ja siis siin on veel lapselapsed ja naised ja mehed ja see on hästi, hästi selline segane tegelikult. Aga põhiline ongi see isa ja poja vaheline. Okei. Okay. Sest et kõik algas niimoodi, et isa viskas oma poja vulkaani. Et siis sellest nagu algas viha vain, et üks visati vulkaani. Jah. Aha, okei. Okay. Ja siin saab kohe seda näha ka ja siin saab seda kohe isegi teha. Tavaliselt nagu sellega lõpeb viha vain. Ei, siin jah. Põhimõtteliselt kuna see väike poiss ja see isa arvab, et see väikse poiss on siis teemonigeen sees. Siis... Niimoodi teeb oma pojale? Jah. Okei. Okay. Nii, teemonigeen. Issa ja, kui meil hakkas kassi purra. Jah. Ja siis ta üritab saatanast lahti saada. Nüüd me saame seda väikest poissi kontrollida. Okei. Okay. Ta ise teha. No ma proovin korraks. Kas on 3 nuppu või 4 nuppu mäng? 4 nuppu mäng. Iga nupp, kui tavaliselt kaklusmängudes on niimoodi, et on siin raske rünnak ja kerge rünnak, siis Tekkenis on selline asja, et iga nuppu vajutus kontrollib eraldi jäset. Parem jalg, vasak jalg, parem käsi, vasak käsi. Aja. Ah, ah, see on nagu põhimõtteliselt kombode ja see asja, et hoiad L ühte all ja siis ta teeb seal mingisugust tšärkivärki. Ma ei tee ju mingit tšärki teeb või? Jah. Ah. Kuidas ta blokib siin mängus? Kui sa liigud tagasi. Ta on nagu, ütleme niimoodi, et poeg väga ei tee talle midagi. No Heihachi on dojo omanik, mis tähendab, et on ikka väga-väga kõva mees. Dojo? Dojo on siis selline treening seal, ütleme niimoodi, kus treenivad sellised karate vennad. Aha. Ja siis isa endis pekse nüüd viskab tära lihtsalt, jah? Jah, sellepärast, et temas on see saatana geen sees, mis teeb temast teemani, ütleme niimoodi. Okei. Okay. Aga sa saad ise teeb oma poega siit nüüd alla visata nupuvajutusega. Press X for Jason, jah? Näe, all on olemas, mis nuppe peal ootama. Bye bye! Võt bye nii. Bye. Ok. Ja nii algab Tekken 7. Jah. See on selline flashback. Aha, okei. Okay. Pikk see lugu umbes on? Oleneb oskusest. Ütleme nii, et 5-6-7 tundi niimoodi. Okei. Okay. Et... Ja kas nagu lugu on midagi väärt või see on lihtsalt nagu üks hea järgmine põhjus, et mulle enda? Ta on tegelikult päris hea lugu. Ta siin juba panebki punkti sellele nende kahe inimese vahele. Ja siis räägib veel vahepeal niimoodi, annab noh alust järgmisele Tekkeni mängule ka Jin Kazama näol, kes on siis Kazuya, ehk siis selle poja, kelle Heihachi praegu kaani viskas, see on siis tema poeg ütleme niimoodi. Aha. Et ka temas on see teemani geen, aga temas ei väljendu see nii nagu intensiivselt, et tema suudab seda nagu rohkem kontrollida ja ta on selline, ma ütleks, et ta just hea on see Jin, aga ta on selline neutraalne. Okei. Okay. Ja nüüd siin siis nad tahavadki Jinni värvata enda sekka, et siis Kazuyale peks on. Okei. Okay. Ühesõnaga, kas inimesed, kes ei ole Tekkeni seeriaga varem kokku puutunud, saavad sellest loost ära?
Jah, saab küll. Siin alguses ju näitab, et kuidas see toimib. Ja... Oine vaata, Valkyrie on äärendistallid. Väga hea. Et jah, näed, ta siin seletabki ära nagu, kuidas see kõik asjad keada. Tegelikult igas tekkes on nii, et ta nagu alguses annab sul ikkagi mingisuguse taustalooru sisse, et sa ei oleks totaalne võhik. Okei. Okay. Aga mäng ise tundub päris ilus välja nägevat. Ei, ta on jah. Kõik need areenid, kus sa võitled, kõik need on ju päris kenad. Ja tegeles, et sa saad ju nendele kostüüme panna. Kõik no kõik, jah. Et siin mängus on see kostüümide panemisega palju parem. Okei. Okay. Kas sa seda PlayStation VR-i lisalad ka proovinda? Jaa, olen küll muuses. Mis see annab? Mis see teeb? Sa saad vaadata, kui keegi teeb sulle saltat näkku, siis sa saad seeliku olla näha. Aa. See on põhiline. Ok. Siis on ära põhjendan kohe see VR-i eksistentsil kõrval. Jaapani mängus. Okei. Okay. Kas sa saad nüüd ära ka selle panna, näiteks mängu natukene? Jaa, ikka saab. Skip a movie. Jah. Lugu pole oluline. Punk on põhiline. See diktaat, tähendab diktor, kes tuleb, see on üks kohutavalt igav tegelane, kelle ei ole tegelikult see looga mitte mingit pistmist. Diktor? Jah, siin see üks inimene loeb peale jutustaja. Okei, okay, okei. Okay. Seda räägib siis mingi mõtetud. Aga miks need katsenid nüüd koledaks muutusid? Sest et Jaapani mängud. Rahase otsa vahepeal. Jah. Eelarve kulutused. Jah. Yeah. Nüüd siin tuleb selline, jah, vahepeal tuleb sellised quick time eventid, et otsa sisse. Ta ütleb, et sa pead kükitama. Jah, ma võin jah seda teha, aga... Et löögid on nagu kolmel tasapinnal siis või neljale? Jah, sa saad... Vupa. Sa saad liikuda ju niimoodi külje peale, nagu noh, tavalises kahtus mängus seda teha ei saa, aga... Mhm. Siin on praegu selline... Tutorial, kus sa lihtsalt peksad sõdalasi oimetuks järjest nii kaua kuni põhjad otsa saavad. See oli päris valus. Jah. Teid talle, mis selle asja nimi oli see, kui... Teid juuksid sügad või? Jah. Ma ei tea, ma... See oli mingisugune väljend. Jah, oli küll tegelikult, jah. Koolis suured poisid kogu aeg tegema seda praegu. Näkku otse. Jah. Ja siin saab jah isegi relvi endale nagu päriselt niimoodi lisada, et saad neid isegi kasutada. Matchides kas siis online või üksikuna või. Okei. Okay. Sa vist võitsid jah? Jah. See mängus on ka see asja, et kõik saavad kõigist aru, üks kõik mis keelt nad räägivad. Kõik on nii multilinguaalsed siin. Aga see on ju see, kuna noh, kaklus on ikkagi sõike nagu kehakeele väljendamine, siis äkki see... Aga isegi, kui nad siin vahe klippides räägivad, siis nad saavad kõige teine teisest aru niimoodi. No, sest lõpuks on nii kuni kaks võimalus, kas nad kaklevad või kakle, on ju. No, kaklevad alati, mis see vahe, siin on ainult üks võimalus. No, täpselt, siis ei ole ju tegelikult vahe, mis nad räägivad, nii kuni teavad. Kas see on tekkeni kassnaine või? Nina? See on mu nina. Päris kena nina. Kannaga näkku. Jah. Yeah. Kui raske see mängitavus algajale on? Ta on päris kompleksne mäng, ütleme ausalt. Sest et, noh, kuna ma ütlesin, et iga liigutus, iga nupuvõetus vastab siis erinevale kehaosale. Mm-hmm. Siis neid kombosid asju on siin palju raskem moodi sisse saada vaenlasega. Ja noh, ja neid liigutusi on igal tegelasel on üle 100 täiesti vabalt olemas, igasuguse kombinatsioone, et ja kõiki nende selgeks saamine, eriti kui siin mängus on ikka väga palju tegelasi, minus mingi 25 või midagi sellist, et jah, et neid annab ikka sees õppida küll. Mhm. Praegu see ei lähe nii hästi enam, jah? Yeah. Nägin ühte
võistlus kõrvalt ja siis seal oli selline mehaanika, et kui sul on elusid vähe, siis sa saad võt seda teha. Aga see ongi see, jah? Jah, see on Rage Art, see on selle siia mängu lisatud nüüd selline asi. Okei, sest et nagu see tegi võistlus momenti tegelikult vähemalt pealtvaatajatele ja ma usun ka mängijatele väga huvitavaks, sest et noh, et sa teadsid, et kui sul vastasel nagu elud hakkavad otsa saama, siis ta nagu nii teeb seda. Jah, aga sa võid seda ka ära, sest et kui sul on vähe elusid, siis sa nagu saad rage moodi ja see tegelikult, mida vähem sul on elusid, seda rohkem sa haiget teed vaenasel. Okei. Et see lisati ja minust tekin viies sisse. Vopo. Siin äärde ja ei ole eriti tore saada. Kallistas sind? Jah. Kuule, Margus, sa saad peksa. Võib olla. Ei saa. Tubli. Aga prooviks kahekestiga mängida või? Jah, teeme nii. Lähme siit välja. Hüvasti, hei Hatsi. Ma arvan, et me kohtume temaga veel. Meil on 6 tundi temaga rääkida. Et lähme siia ja siis teeme versust. Kas seal olid veel mingisugused versus? Jaa, seal on tavaline arcade mood, mis on see, noh, ütleme nii, et see redel üles liikumine. Lõpus sinna bossini välja. Ja siis on, vaatan, options. Ja siis on treasure battle. Mina leidsin, ma lemmik tegele see. Vanda. Nii, treasure battle. Treasure battle on siis sellised asjad, mis on lõputud ja iga võitlus tagajärjest saad endale kirstu ja kirstu sees võib olla kas uus riietus, ese, raha, ükskõik mida. Et jah. Kui mul on võimalik valida, kas roosa mütsiga panda või roosa mütsita panda, siis miks mul antaks üldse seda valiku võimalust? Täpselt. Svägi peab olema. Noh, millisel alal me võitleme? See karuga. See, jah. See lastaed. Noh, roosa mütsiga panda ja lastaed. Kas sa näed see väikest seost või? Ma oleks pidanud ikka Xiaoyou võtma, sest et panda on Xiaoyou lemmikloom. Nagu see on otses mõttes lemmik. Xiaoyou? Selline lühikeste sabadega Hiina naine. Aha, okei. Kohutavalt õudne on tema vastu mängida mitmik mängus. Mis asi on Rage Art ja Rage Drive, mis on vahetud? Rage Drive on selline lihtsalt liigutus, selline lükke, millega sa saad neis vaenlase õhku lükata või eemal endast lükata. Mis tavast on kombo alguseks või lihtsalt see vahepeal. Aga Rage Art on siis selline asi, et see on see spetsiaalne liigutus, kui sul on ilusid vähe. Miks ta? Miks sul tiiger tuli? Sest et see on minu tegelane. Ära teen! Kes see lööb karut? Mina. Nüüd ma panin oma see Rage Arti peale, on ja? Ei, sa pead seda aktiveerima. Aga ma ei aktiveerin siis praegu? Ei, sa vaatad seda niimoodi, läheb move listi siit niimoodi ja siis vaatad, kuidas sa teed seda. Sa võid seda minu peal täiesti kui vaata, jah. Move list. Sa pead siis vajutama vasakule ja kolmnurka ja ruutud samal ajal. Aha. Ma liigun siis sinu poole, et saaksid seda teha mulle. Siuke reidsart oli, jah? Okei, normaalne. Tegelikult ta võtab ta kingi, siis ta minu mõelest lihtsalt peksub seda vastu maad või teeb midagi sellist. Aga sa loomulikult ei tahtnud seda näidata, enne. Ma kogemata blokeerisin, sest ise kui sa seisad, vaata lihtsalt niimoodi, sa lööb mingi keske ja siis ta blokeerib, näe, ma ei tea, ta teeb mitte midagi. Ja siin nagu blokitud löögid ei võta, aga ikka, okei, kui sisse läheb, siis ikka võtab elusid. Tantsime rahva tantsa. Nagu tantsupidu. Tal on jalad nii lühikesed. Wow, wow, wow. Aja. See on siis see asi, jah? Mhm. Ok. Kohe näha, et me ei ole mänginud seda. Võime uusi tegelasi valida. Vai, muud tegelased ikka. Aga vali siis. Ah, sest mina sain, et ei... Ei, see on areen. Nii. Võtame kedagi... Kuna ma sain nagu lastes peksa, siis tegelikult ma ei saanud ju päriselt peksa. Jah. See oli kõigest treen. Soojendus. Soojendus, jah. Karu soojendus. Jah. Kui sa on raskuse mängimis, siis sa võid alati Edi valida, siis sa võid just kõik, mis nuppe vajutada, see ikkagi Eesti ei kõigile. Edi? Jah, see on võt see onu siin. Aga see on see breakdance, jah. Capuerta. Vabandust. Ma võitlusti. Ma tahaks Brianit.
Brian on siin. Brian. Ei, see on Paul. Brian. Nii. Ma võtan mingi uue tegelase, kes lisati siia mängu. Võtan Shahidi. Mul on Call of Duty, Brian. Sina valid, jah? Oh, Mishima on. Jah, ma olen valmis saama pähe. Ma ei ole seda tegelast kunagi kasutanud Shahimi. Või mis ta nimi on? Shahid? See on mingi nafta shake, jah? Jah. Ta on tegelikult tema lugu, ta on enda loo järgi tähendab, ta oli mingisugune ihukaitse. Räägib päriselt araabia keeles ka. Nii. Miks mul sa kuulid niimoodi sealt nii... Sest sa oled Brian Fury. Ja aga miks sa mu jalge vahelt tulevad? Sest sa oled Brian Fury. Kas nad tulevad mu sealt... No ma loodan, et nad on ikka nagu puusadesse kinnitatud, mitte ei tule sealt kuskilt seest. Ajaa. See ei ole ikka Mortal Kombat, no. Ei olegi, see on Tekken. Aha. Mm-hmm. Aga see on okei. Okay. Yeah. Mul on alati teine round veel. Täpselt. Tegelikult Brian on... tegelaste niimoodi sellise järjestuse järgi on kuulutaja S-ranki. Eks mis see tähendab? See tähendab, et on üks parimaid tegelasi, kellega mängida on üks kõige tugevamaid. Sest nüüd, kui Evo algab kahe päeva pärast, siis ma usun, et see võib täiesti vabalt näha väga suurt kulka Brian'i mängijaid. Blokkisin ära oma esimese löögi, vä? Jah. Yeah. Ära tee seda! Ma usun, et sa jääd ellu tegelikult. No, yeah, babe! Tein tossin poi öelda, aga läks natuke sassi. Nii. Nüüd tuleb see viimane otsustav raam. No ära spämmi! No mis teed, ah? No mis teed, ah? No? Jälle! Minda süü! Karma! Oh-oh! Ah! Oh, läks sisse vä? Jaa. Nüüd ma saan... Miks sa võitsid? Kuulge! Aitäh! Ja sellegi me lõpetame tänase Tekkeni video. Tuleb välja, et ma olen väga hea mängija. Et Andri on väga hea mängija, tõesti. Kulgi okay, edasi! Teeme ühe veel. Teeme nüüd selle, praegu oleme viigis oma vahel ja nüüd teeme siis selle viimase. Otsustava. Jah. Võitja võtab kõik. Kõik, mis siit Tekkenist võtta annab, jah? Natuke kulda ja siis... ma ei tea. Krypto. Ei, mis te mängude videoid saab vaadata siin. See mõte nagu gameplay videoid või loo videoid? Nagu loo videoid ja siis seda kunsti, mis tehti selle mängu jaoks kõik asju. Kes see tüüp oli, kes jalaga hästi palju lõi? Huarang. See, kelle peal mina olen siin. Kus see? Jah, Huarang. Nii. Võtan Yoshimitsu. Aga ma tahan, kas ma saan teda? Ja. Tuleb küll tuttav ette. Nüüd ta selles mängus on ta mingisugune, ma ei tea, gay piraat või midagi. Ma ei tea. Ikka juhtub. Ma võtan enda lemmikkaardi. Täidid omal väiksed eilised, jah. Ja seal ei ole sein lihtsalt. Aga siin igal mängul on see raids, on, või igal tegelasel on siis see raids erinevad ja. Nuppudel, jah? Jah. Okei. Okay. Et siin sa võid kohe vaheta, näe sul näiteks alla ja X ja ring, samas kui mul on näiteks siis vasakule ja kolm kruut. See on hea, et täna näitab selle, et need, kes ei oska mängida, siis äkki nad saavad vähemalt sellele pihta. No mida sa kukud? Sa tegid meelega kukusida. Jah. See on hea, kui ta liiga... Ossa pagan! Mis sa teha tahtsid? Ma tahtsin lihtsalt pikali kukkuda, aga... sa lihtsalt ei lastnud mu seda teha.
Wow. Ai, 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 ai. Ja kus nüüd pani? Ja kus nüüd pani? Kus ma see tsikker välja ilmus? Siis sa oled huarang, sa oledki mutikam. Miks mitte? No jah, ei, selles mõttes ma olen rahul. Tekkeni proo, Evo on kahe päeva pärast, jõuad ära registreerida küll. Jõuad veel kirja panna. Aga selline on Tekken 7. Ja tuleb välja, et mul on loomulik. Väga osav, loomulik on, täpselt. Kolmandast on soojaks tehtud nii palju, et see kandub edasi järgmistesse mängudesse. Tuleb nii välja. Aga näeme järgmises videos. Ciao. Ciao.